Þá bjóðum við í pontu þriðju rödd nýrra kynslóðar, Pavel Bartoszek. Kæru vinir, fólk á að fá að vera eins og að vill. Ekki eins og einhver annar vill að sé. Þetta eru allir þeir sem ég á samleið með stjórnmálum sammála. Sammála að fólk eigi að fá að vera eins og að vill. Það til orðið fyrir þetta. Það dónalegt orð. Unga kynslóði notar oft, ég ætla að kalla það F-orðið. Þetta orðið frelsi. Og það út af þessu F-orði sem ég vil að fólk fá að heita það sem vill, trúa það sem vill, reykja og drekka það sem vill og búa þar sem vill. En strax hér lendir maður á vegg. Á vegg sem allir þeir sem ég á samleið með í stjórnmálum lenda á. Því ótt engin andmæli því beinleiðis að fólk eigi fá að vera eins og að vill, svona almennt séð, þá mætir hvert og eitt skref í þá veru mikilli andstöðu. Eða allavega svona, þetta er nú flóknari svo krúttum mitt, andstöðu. Þegar breyta á mannafnalögum, þá spyrir menn, á fólk að heita Íka Motta Klósesdóttir, viltu það? Eða Pavel, Þegar hverfa á frá vímöfnastefnu sem hefur sett miljónir manna að óþörru í fangelsi, þá spyrir menn, djam, dóp, drykja, er það hún að eina sem unga fólki hugsa um? Og ef maður vill ekki gera svo Donald Trump og reisa múr til að halda einhverju hrati frá landinu, þá maður bara barnalegur. Svo ég útvíkja þess að seinustu hugsun. Eitt er rétt, heimurinn er stór og þar býr margt fólk. Stundum vill sumt þessu fólki flytja á milli landa. Stundum í leita betri lífskjörum og stundum vegna þess að það vill upplifa eitthvað nýtt. Og í þeim tilfellum eigum við að búa þannig hnútana að fólk geti gert það. Þetta segi ég ekki vegna einhvers bakgrunns að uppruna heldur vegna þess að ég trú á frelsi. Ég trú á það að samfélög þar sem fólk fær að gera það sem vill eru betri en samfélög þar sem allt er bannað. Það vill svo til að það er ekki aðeins einhverju vinstri anarkistar sem styðja opnar landamæri. Heldur einnig greiningadeildir banka, samtök vinnuveitenda, hagfræðingar, hagfræðiblöð og fleiri aðilar sem alla jafna ættu að eiga hugmyndafræðilega samleið með stórum opnum hægri fólkum. En sumir þeirra sem nú leggja landundir fót eru vissulega ekki að gera það vegna þess að vilja kynnast heiminum betur. Heldur vegna þess að heima fyrir geisar stríð. Stríð milli einræðisherra og öfgatrúarhóps. Fólk leggur á flótta og því er víða illa tekið. Á spjaldráðum er talað mussana og pakk. Margir vilja loka hurðinni. En þetta er ekki fyrsta sinn sem menn loka hurðinni á fólk sem eru flótta, sem sagt hafa samlast illa og tilheyra allt öðrum menningaheimi. Það var líka sagt gyðinga. Þeir höfðu búið í Evrópu í margar aldir án þess að samlast, sögðu sumir. Enda komu þeir víða að loka dyrum. Og margir þar dóu, mjög margir. En ekki allir. Sumir flúðu eða höfðust við í kjöllurum nágrannsina. Og þeir sem hjálpuðu þeim þurftu mjög oft að gjalda fyrir það, mjög oft með lífi sínu. Já, með lífi sínu. Í því samhengi hljóta áhyggjur að aukna álagi á skólakerfið að þykja ansi léttvær. Það mannlegt að vera hræddur, en þeir sem eru hræddir taka sjaldnast góðar ákvarðanir. Og sagan mun ekki fara fögrum orðum þá sem sjálfir eru hræddir til að hjálpa, en vilja leið klína barnaskap og einfeldni á aðra sem það vilja gera. Kæru vinir, ég trú á frelsi og ég trú ekki bara á frelsi í einu landi. Mér langar að geta ferðast til andra landa, lært í öðrum löndum, kannski í dag geta gett mér íbúð í öðru landi með peningum sem einhver vill taka móti. Og þess vegna á landi mitt líka að vera sæmilopið fyrir alls konar fólki. Já, fólk á að fá að vera eins og það vill. Eiginlega ætti að skrifa þetta atkvæðspjöldin á svona samkomum. Og þegar fólk myndi lifta þeim upp til að kjósa, þá myndi hugsa. Hef ég þessa skoðun vegna þess að ég er hræddur? Hef ég þessa skoðun vegna þess að ég vil að aðrir verði eins og ég?
eða hef ég þessa skoðun vegna þess að ég trúa því að heimur bestur þegar fólk frjálst. Þegar fólk fær að vera eins og það vill. Takk. Það virðist vera mikil ólga í stjórnmálunum og lítið samstarf og lítið vinna og mikið hérna, eitthvað sem ég myndi líka sleðjuslag. Það sem að kemur í fjölmiðlum sem við tekið upp á alþingisásunni er yfirleitt neikvætt. Á alþingi eru ekkert endalega strefist. Það eru einhverjar endafundir það sem fólk bara vinnur vel saman. Samstarfið meira og það meiri samstaða meðal held ég þingmanna. En í grunni held ég þetta sé mjög skemmtilegt og Ég held að þurfi að koma því betur til skila. Ég vil þakka hjartanlega þessum þremur nýjum eða röddum nýrra kynslóða fyrir þeirra framlag til 42. landsfundar Sjálfstæðisflokksins og biðja landsfundarfulltrúa að gefa þeim gott klapp. Þá göngum við til næsta dagskrárliða og það eru ræður þeirra sem eru í framboði til formanns, varaformanns og ritara. Í raun eru allir landsfundarfulltrúar í kjöri. En til máls tekur Bjarni Benediktsson, formaður Sjálfstæðisflokksins.